Msemlalent merra temsal, yal ta ansi d-tcudd. Mi tefsi tyersi mazal, tayeḍ nniḍen ansi d-tḥudd. Yexleḍ leḥram d leḥlal, yal lḥiḍ ansi d-ihudd. Ma yeqqel wuzzal d axelxal, ttxil-k a Ṛebbi ḥudd. Ddunit ɣur-wat ad tt-tamnem, aṭas i tewwet tsirut, tikwal d lǧennet ad tt-tafem, mi terfa d-teglu s lmut. Taswiɛt ma tettuḥettem, ɣas ay imedyazen sefru. Yezha mi s-d-ḍsan wussan, iɣil taswiɛt ad s-tdum. Ilul lefrux leǧnan, iṭij yerẓa-yas lemlum. Tenqlab fell-as ur yuḥtam, yefk iman-is i wemcum. Ddunit ɣur-wat ad tt-tamnem, aṭas i tewwet tsirut, tikwal d lǧennet ad tt-tafem, mi terfa d-teglu s lmut. Taswiɛt ma tettuḥettem, ɣas ay imedyazen sefru. Deɛwessu ɣef sin ur terfiq, mi terfa fell-asen i ddhub, tesleb tmeɣbunt i lxiq, ma d netta iɛebbed ddnub. Meyyez ḥekker ay uḥdiq, tamsalt anida tcudd. Ay yerbeḥ. Ɛeslama-nwen. Ça va? Labas, i kunwi, amek leɛwala? Labas, lḥemdullah. Ça va? Leɛwala? I kunwi bxir? Merḥba yes-wen. Axxam-im yecbeḥ, Allah ibarek. Ibarek leɛmer-im. Kecmet, kecmet, merḥba yes-kent. Merḥba yes-kent. Tiyyemt, kecmet. Neɣ ken-yuɣ wara? Lḥemdullah. Ddeqs-nneɣ kan akken yebɣa Rebbi d aya. Merḥba yes-wen. Merḥba yes-m lxir. Ass-agi d ass aseɛdi ɣer snat n twaculin. Nessaram-awen lehna akked sseɛd. Ncallah d lferḥ ay idumen ama fell-awen ama fell-aɣ, ncallah. Ayen yuran di twenza, ur t-ttekksen ara ɣ ifassen. Ad yaru lxir, ncallah, d lehna. Ncallah. A Farida! Farida! Anɛam a yelli. Arwaḥ a yelli awi-d lqahwa i yinebgawen-nneɣ, iyya. Ncallah ass-agi d ass ara ɣ-d-yawin ayen yelhan. Ama i kunwi, ama i nekni. Ncallah. Ssarameɣ ad ifeǧǧeǧ wexxam-iw i ɣer d-kcem. S lferḥ d lehna. Ad nemserbeḥ akk, ncallah. Ad d-tawi sseɛd i nekni, ad wen-teǧǧ wayeḍ i kunwi. Ncallah. Ncallah. Amin. Amin a Rebbi. Merḥba yes-m lxir. Ya, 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 ya. Ya, ɣer ɣur-i. Anda ɣur-i? Aḥa yes-m. Ad d-iniɣ ṣṣeḥ a Ferruǧa. Ḥamid, d argaz yeṣfan. Yerna yesɛa ṛṛeḥma deg wul-is. Ala lxir i d-heddren medden fell-as. Yelli mi t-yextaren d argaz-is, alarmi tesɛa zzher aṭas. Ad idum Rebbi. Ad izin Rebbi sseɛd-nsen. Ncallah. D ayagi ɣef ara nettqellib ula d nekkni. Ur tesɛiḍ d acu ad d-tiniḍ. Ḥamid, issen kan lluzin-is d uxxam-is. Ɛziz ar medden merra. Aḥnin, afus-is mačči ines. Am d-iniɣ tidet kan. Iḥemmel-ikem Rebbi, i m-d-ifkan aḍeggal am Ḥamid. Ṣṣeḥ, ad kent-iɛuzz Rebbi. Ncallah, ala lxir d lehna ara yilin gar-awen. Ncallah. Ncallah. Ha-tt-a yelli-tneɣ, ula d nettat txuṣṣ, Allah ibarek. Wellah, seg wasmi d-tlul mi sɛiɣ ugur deg-s. Allah ibarek, d ṣṣeḥ, attan ad tban. Ɣer akka meqqret, aniɣer tesɛiḍ tella, ma d axxam teqfez ma berra kif kif, deg-s argaz, deg-s tameṭṭut. Wi nekkni ɣef wacu akka i ken-id-neqsed? Neẓra-ken d arraw n tfamilt. D ayen i ken-id-neqsed i nnesba. Ncallah, ncallah, ad nemlil deg wayen. Ad temlil tament d wudi, ncallah. Ad nemserbeḥ. Ḥaǧa-awen, sma yeswa lqahwa. S teɣzi leɛmer. Labas, labas a Nna Ṣunya. Ad k-isemma Rebbi a Belqasem. Si melmi i kem-id-yebda lehlak-agi? Tɣib xir fell-i. Tlata n wussan-agi deg wusu. Tlata n wussan deg wusu, yernu ur yi-d-tenniḍ ara? Awah, ur ilaq ara ad txedmeḍ akkagi. D ayen a mmi. D acu i kem-yettqraḥen? Ad ttḥulfuɣ i ɛeggu. Leɛḍam-iw akk ttqraḥent. Yerna feclent. Awah, ilaq ara ad teqqimeḍ di lḥala-agi. Kker, kker, ad kem-awiɣ ɣer ṭṭbib. Kker. Fiḥel. Fiḥel a Belqasem. Belma ceṭṭneɣ-k. Sri-k s uqraḥ-agi. Tura ssawleɣ i Docteur Crif. Ur ttqelliq ara. Allô? Docteur Crif? Lxir. Nekkini d Belqasem. Di leɛnaya-k, ma ur d-tɛeddaḍ ara s axxam n ɛemti Sonia. Attan tehlek cwiṭ. D'accord. D'accord a docteur. Ur ttqelliq ara iman-ik. Ad teḥluḍ, ncallah. Ax iṣurdiyen-agi ṣerf-iten. Ala a Belqasem sɛiɣ. Ala a mmi. Wellah ar ten-teṭṭfeḍ. Ad kent-yerr Rebbi di lxir a mmi. Ncallah, ncallah. Ncallah anda teddiḍ d laman. Ncallah. Awer tesɛiḍ uguren di ddunit-ik a Belqasem. Ncallah a Nna Ṣunya. Ula d kemm ncallah ad teḥluḍ. Ncallah, amin. Ncallah. Ameɛna, a Nna Ṣunya, tikkelt nniḍen mi tḥusseḍ kan akka iman-im cwiya kan, sawel-iyi-d, yax? Ad k-iḥrez Rebbi a mmi. Ad k-iḥrez Rebbi. Ḥamid, muqel tagi, tagi acḥal acek-itt. Tagi? Snat-nni. Tagi teɛǧeb-iyi. Ha, telha. Iyya ad as-nini ad aɣ-tt-id-yefk. Azul fell-awen. Azul a gma. Fkiɣ kan lmudel-agi. Tagi. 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 Je peux l'essayer ? Oui, oui. Teɛǧeb-iyi. Terna fell-am swaswa. Ihi, fkiɣ-tt-id, tagi. C'est bon. C'est bon. Ibarek Rebbi, ha? Ṣaḥit. Azul fell-awen. D acu tenniḍ i tagi? Anta tagi? Tagi. Ta. Tecbeḥ. Mi bɣiɣ nekk yiwet d tacebḥant. I tahi? Taɣa. Attan, attan tagi. Ad iniɣ teɛǧeb-am tinna? Teɛǧeb-iyi, wellah ar acek-itt. Telha, niɣ? Ad d-tekk swaswa. Ha? Elle est bien. Ad m-tt-in-awiɣ? Waqila ad awiɣ tagi. Lḥaṣul teɛǧeb-iyi. Si Rabaḥ, ɛeslama-inek. Amek i tettiliḍ, Si Ɛumar? Ça va, lḥemdullah. I keččini? Ça va cwiya? Labas akka, ala Rebbi, kulci mebruk fell-awen. Allah yesselmek. Cebḥeɣ ara amkan-agi a Si Rabaḥ. Arwaḥ, cebḥ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Si Ɛumar. Allah yesselmek. Allah ibarek. Allah yesselmek. Allah ibarek a Si Ɛumar, Allah ibarek. Kulci mebruk. Slama. Kulci mebruk fell-awen. A Si Rabaḥ. Maɛlic. Semmeḥ-as. D mmi-k. Ɣur-s d acu xedmen deg-i netta d tmeṭṭut-is. Maɛlic. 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 Aswa, Si Rabeḥ, aswa. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Si Ɛmer. Awal, kcem, kcem. Ttḥussuɣ am akken ttidireɣ di ddunit nniḍen, ddunit i yeččuren d ccbaḥa, am tefsut. Nekk mi ara ttwaliɣ deg wallen-im, yerna i d-theddreḍ ala nekk i t-ifehmen. Ṣaḥit a Ḥamid, ḥemmleɣ ma yi-d-teqqareḍ imeslayen am wigad-agi. Ameɛna tura i d-tenniḍ sanda ara nruḥ. Yak tḥemmleḍ les surprises. Ihi anef-as kan d la surprise. La surprise ur d-teqqareḍ ara. Aha, ssneɣ amkan-agi. Xas ur tessineḍ ara, tuɣaleḍ ad tissineḍ. Tma ur d-teqqareḍ ara. Nniɣ-am-d kan akka d la surprise. Zeɛfeɣ. Wali-yi-d kan. Madame Farida. Ṣaḥit. Yesselmek. Akka. Yak nniɣ-am ur ttḥar ara. La surprise ma tseǧǧeḍ akkenni, imir-nni tettɛezziz akter. Ula d yemma-m d yemma, akk imawlan-nneɣ ur ten-ttuɣ ara. Yah, d acu i txedmeḍ? Heggaɣ-asen-d ula d nitni la surprise. D acu-tt? Ad ten-ceggɛeɣ ɣer lɛumra. Wellah ad tefreḥ yemma meskint. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Bla mzeyya. Azul. Acu tenniḍ? Ak-ibarek Rebbi. Ihi, d acu ara nečč ass-agi? Akken i am-d-kmandiɣ kullec. Ẓriɣ, bṣeḥ d acu? D acu-t? Ṣṣber tura ad d-yaweḍ. Ad d-nefk tura taɛeccumt-inem. Ibarek Rebbi. Merci. Ttɛerḍeɣ lmakla-agi. Acki-tt. Ɛejban. Ẓriɣ a Ḥamid, sɛeddaɣ yiwet la journée ass-agi, jamais tettu. Mazal ad kem-awiɣ anda nniḍen. Ncallah. Dɣa mi d-tenniḍ awal-agi, bɣiɣ ad ruḥeɣ ɣer yiwen umkan. Sani? Ɣer ṣṣeḥra. Ɣer ṣṣeḥra? Ad kem-awiɣ ɣer ṣṣeḥra, ad kem-awiɣ s adrar, ad kem-awiɣ s anda ma tebɣiḍ. Ha? Ula s aggur, ma tessutreḍ-iyi-d, ad kem-awiɣ. Ẓriɣ ay yessexḍa. Nekk ad tt-nexdem d apruji. Tuklaleḍ akter n wakka. Ṣafi. Awi-d kan ad iyi-tiliḍ. Ah, d kečč a Sɛid. Udem-ik ur yessefraḥ ara yakk. Ur yessefraḥ ara. Ḥemdan yettwaṭṭef. Amek? Yeɣli deg teckaḍt. Ufan ɣur-s sin iqenṭaren n lkif. Pas possible. Eh oui. Ẓriɣ ara ken sɛiɣ deg kan lḥess-agi. Awah, liḥala ur tessefraḥ ara. Amek alarmi d yettwaṭṭef? Akkes d nniya, ana leččur s ibyaɛen. Lukan ad ṭṭfeɣ wid i d-issufɣen awal, ad sluɣ. Ad sluɣ, wa ssuɣ idammen-is. I sakin, d acu i d tifrat-is? Amek ara nexdem? Wala i nexdem, nerǧu alma ters ddeɛwa. I lukan ad ḥerṣen la police wa ɣ-d-izzenz? Xas kkes aɣbel. Ḥemdan ssneɣ-t. Si zik, d anifi, ur yessamaḥ ara deg imeddukal-is. Kečč i yeẓran. Ula i k-d-iniɣ nekk. D kečč i d imḍebber. Xas ttkel fell-i. Mačči d la police ay ssagdeɣ. Ssneɣ irgazen. D acu ɣur-k kan ad tesbegneḍ iman-ik i la police. Da i yettraǧu. Tufiḍ-iyi. Aniɣer akka? Msemlalent merra temsal, yal ta ansi d-tcudd. Mi tefsi tgersi mazal, tayeḍ nniḍen ansi d-tḥudd. Yexleḍ leḥram d leḥlal, yal lḥiḍ ansi d-ihudd. Ma yeqqel wuzzal d axelxal, ttxil-k a Ṛebbi ḥudd. Ttxil-k a Ṛebbi ḥudd. Ddunit ɣur-wat ad tt-tamnem, aṭas i tewwet tsirut, tikwal d lǧennet ad tt-tafem, mi terfa deg lus tmurt, Taswiɛt ma tettwaḥettem, meddi-yas nesfru. Yezha mi s-d-ḍsan wussan, iɣil taswiɛt ad s-tdum. Ilul-i lefrux leǧnan, iṭij yerẓa-yas lemlum. Tenqleb fell-as ur yuḥtam, yefka iman-is i wemcum. Deɛwessu ɣef sin ur terfiq, mi terfa fell-asen i ddhub, tesleb tmeɣbunt i lxiq, ma d netta iɛebbed ddnub. Meyyez ḥekker ay uḥdiq, tamsalt anida tcudd.